dalam kita menerima, pasti membayar pula. Baik tu cara hidup di dunia, lah tolong urang jan baleng pula. Lama dek sinan katuju dek ambo, baru namonyo timbang tarimo. Tapi di zaman kini desana banyak nan salah guna. Kata-kata nan mani hanya mainan bibir saja. Jika menerima senang hatinya, dibuka membayarnya baleng saja. Kadang urang dibawa balego, lah jale salahnya nak manang juo. Kadang urang dibawa balego, lah jale salahnya nak manang juo. Terjadi di zaman kini, sebelum dapatkan di hati, lalacah laman dipijai, tapi lah dapatkan di hati, jaso tak lupa kawan tak acuah lain. Iko carito bukan carito, Allah tak jadi ke diri ambo. Kawan sair yang nan maniayo, takui baru kancang kalabo, basuo di jalan awak tak ngesapo. Dakui baru ki kancang kalabo, basuo di jalan awak tak ngesapo. Tapi di zaman kini desana banyak nan salah guna. Kata-kata nan mani hanya mainan bibir saja. Jika menerima senang hatinya, dibuka membayarnya baleng saja. Kadang urang dibawa balego, lah jale salahnya nak manang juo.
kadirian